My pa say make I welcome una. Thank you, sir. Say this waka wey una dey waka, wey una waka come here, so na the happiness wey e dey na una carry reach house. Amen. And we wey una still come the house here, we no go regret say why una come. Amen. We go still dey happy say since these people come our house, good thing e don begin dey enter our house. Amen. So e go be in Jesus' name. Amen. We wey stand for here so, we na from Osaboye family, from Okogbo, stroke Eweya, for Orhionmwon local government area of Edo State. The gathering is the purpose why una come now, na to introduce ourselves formally to ourselves. Iche no good. Lare, why you well long? Don't check here. Baba, sit down for that one. Sit down for this one, me no come be say for be like say leg no. So as I talk just now, talk, if you no get disturbances, e no dey long. So as I dey talk am so, this little disturbance na dey make am dey long for ground. We na from Okogbo stroke Eweya for Orhionmwon local government area of Edo State, Nigeria. So we na typical Benin. We know the rules and regulation of Benin. Na make me just now for church, me na pastor by the grace of God. We no dey say Oba na, we no move count am go one side. He na custodian of our culture. So na make me talk Oba, I talk well just now. So Bible even recognize am, say make we dey respect dem wey dey authority. So as far as we na from Benin, we know the rules and regulation of Benin. So once again, we bid una welcome. Una no too far from us o, because all of us, we migrate. The Yorubas and the Benins, we migrated from the same place. We will read geography little for book. So una welcome. So when you do the introduction, sharp sharp, so that una wey come from distance, una go fit dey go house. Una go talk good news enter house. But my papa say the thing wey una find come, e go reach una hand. Amen. E go reach una hand. But this one wey una put for center here, this one we never approve am o. We no approve that one o. We get plan. The one wey una approve come so. Okay now, una pikin wey see this our daughter for outside so, we hear say him and our daughter na the same place dem dey for that side. But una no know the name of this our pikin now, abi una know am? Wait, man, ask this man. We know the name or we know the name? Wetin be the name? Ato, una try. We clap, una clap for them. Because how una just fail now? Na one carton me go for find una. One carton. You don marry? Huh? You don marry? Ah, I get three kids. My omomo. My omomo dey What this man talk, eh? I go dash him my mama. Mama Chukwu. Yeah. No, no bad. No bad. So una do well. So I wan introduce our people to una. Then una go still introduce una sef to us. Then if una go just now, we go still take some of una phone number. So relationship don start o. 2016, na me marry. I go marry for Ologo. I no know them before. But now, if dem no see me, dem no dey do anything. They must call me. And God, why you come do am? Na me come be number one wey go put money for girl head for their family. So they come take me join their family. So na so we still dey take people join our family. So as una dey come so, we just see as if you wan go greet person for road, you see plantain wey ripe, you know say that place e go favour you. So as una dey come so, una see us, una no just get double mind. This land, this house go favour una. Amen. So now we wan introduce una. We wan introduce ourselves to una. Una for know us very much, very much. May I start from this our baba. This baba wey sit down for here so, he na retired policeman. And he na the head of the Osaboyen. He na the head of the Osaboyen family. Him no be another person. He na Mr. Sunday Osaboyen. So no be all of us sit down so, we many o. But see, based on say na introduction, now we all use phone take call some make dem come. Wey near. We never go home o. On the main marriage day, yeah, no dey continue o. Canopy go from here long reach where keke napep dey for that side. Wait first, you go talk one first. Okay. I no wan talk am, me I too dey threaten una. So, okay. So I don introduce our baba to una. Na him be number one for this family. Then this pikin wey una because of am come so, I tell you just now say not all say you come pluck flower, you see flower, na im make you come. We for your tell you say make you go outside go pluck the flower. Make we dey go. So as you talk am say una say our pikin we like am, na im make us just give your ear, give you listening ear easily. This pikin wey na because of am come say una wan marry, na this man na be im papa biologically. Thank you, sir. My name na Lucky Osabonye. Okay. Im name na Lucky Osabonye, na him just born am directly. Then this same pikin wey una because of am come here so all the way from Ondo take come so, this madam na him just carry am for belle for 9 months, just born am. Na him be this. Don't worry, dey look your husband dey laugh. Yes. She be Mrs. Lucky Osabonye. Okay. Then this my mama wey dey here so, na my papa wife. Na welcome o. May I come this side? This baba wey sit down for here so, na him senior this mama. The same mama, the same papa. The same mama, the same papa. That's in-law, in-law be this. See am. Then this iye wey sit down for here so, this iye na him born this mama. That is to say this Antonia na him grandma be that. See small mama, see grandmama. God bless you now. Amen. Then this baba wey sit down so, na him senior this my brother papa. So my brother Ike, comrade Ike, na him go be the next Ikpoba local government chairman. So na him senior am. Unfortunately, you know say dem no dey go life when dem no dey go home. Unfortunately, come happen, papa come move. Then that the same brother, him papa wey I say go home just now, na him still senior my mama. So me and him, we be cousin. This baba, he senior him papa, him papa senior my mama. Okay. Then this mama wey dey here so, na him senior me. Welcome. Thank you. Na him senior me. Her name na Blessing Ogbegbe. Then that brother just now wey I say this baba senior papa, na him senior. Okay, me, any matter, I go give you here. Na him senior this auntie. So na mama twins. Mama twins. Yes. Okay. Then this brother wey I still dey introduce just now, their senior sister, e dey here. Na him be this. Stand up, make we see you. Ọba Atọpẹ. Na him mama wisdom. Na him mama wisdom. Then me now come senior one boy. That one no come today. That one come senior this sister. Na him be this. Una welcome. Na him be this. Then, wait again. Brother Nebuni, brother Nebuni, my time. This baba na him last born, na him be this. So the rest of us, we are not fit even introduce. See am, I say make we comot for there just now. Make we come this side. I no want to use dey blow me too much. This, amen, wetin o? That one wey carry machine go just now. Wey come carry una come. Wey carry machine just now. This Antonia, this Antonia, na him senior that boy. Okay. The same papa. The same papa, the same mama. Na Antonia senior that boy. That boy wey come. Then that boy, no be senior this one. Amen. Obe yere kwa. That boy wey carry machine go just now, na him senior this girl. Na see am? This one be introduction o. Na him senior this one. Then, hey, brother, now. My time. My time. Baba, this brother wey sit down for here so, I talk am just now say this brother na him senior this mama wey born Antonia. Then this mama Antonia na him senior this brother direct, but the same papa, the same mama. If I no know, I say, what minute I just see, I go know. So una see am say na say na family na what for your be. Any other person no dey our midst, but the rest of them still dey home o. Na the one wey we dey Benin here na we just quickly just call so. So una well done. Thank you, sir. So we go like make we know una. Otherwise, me go for bend down your sins like this. Me I from back look una whether una be spirit. I go dey look your nyash. I go dey look your nyash. So but as I never bend down now, me wan know una well. Me I look where una from come so that I know una in details. Una well done, sir. Thank you, sir. Thank you very much. Ah, una well done well well o. I thank God. As the thing be, this one, e come be one blow and e go talk am. You tie rope like this, you tie another one go like this. Na be this family. I thank God as una love una sef, unite together. As e will be forever in Jesus' name. Amen. All those fine fine girls wey I dey see so, I no know the one I go do. I don select this one, I no know, maybe man go this side. No, make the one wey you find come make finish your hand first before you talk that one o. No go for pursue two that o. Make come be say you come lose the two. So I thank you people to welcome me, and we hear everything. Me stand here for my family name is Samuel. That the father, the mother of the person go go marry. I don't understand now. I don tell you say I'm from Asaba. My home village na Ishago. Ishago in Asaba. Yes. I don't understand now. So that is the thing. So the people, this is my junior brother. They use the papa follow my father. So this is him own friend go go go. Friend. Friend to the person wey wan marry. Na him be this brother. Him friend. Okay, brother, wetin be your name? Him name na Monday. Him name na Monday. Na him tight friend. Okay. Him tight friend go go go. Na him be this. I don't understand. So this baba, me with am dey live for the same compound like this. You with am? For Akure, me with am for Akure. So as I just tell am that day, come help am. Na him get that vehicle. So that is where we dey. So this baba, na him with this man dey Lagos. Na the family of the boy wan marry. Na my junior brother, just look at you, na my junior brother, when they both follow me, the same father, same mother. Okay. I do understand now. So that is the bros wey wan marry so. Yes. Papa. Na him you your senior immediately. Yes. Okay. I do understand now. They be Yorubas, Ibadan side. I do understand now. So that is where he be. Him name na Festus. I do understand now. So I thank you. As we know ourselves, glory be to God. We no know ourselves with the fight. We know ourselves with the progress. As the progress come, I pray the progress will go forever in Jesus' name. Amen. And the ground wey good for yam, the grace of God, we go see another one put for that ground. We go regenerate. Amen. So we no go end with a cry, we end with a happiness. Amen. In Jesus' name. Amen. Thank you. Na their last born. This our last born. Our last born. This one. Na their last born. Yeah. Our last born. Their last born. One question wey I wan ask. This brother wey you say na you senior papa directly. Where die papa? No, na say their papa, our papa don old. Na same papa don old. Our papa dey back. Okay, the same papa wey born you. Yeah, na him born you. Na him still born this pikin. Yeah. Brother wey wan marry our pikin so. Okay, don old. Na him dey come follow me. Okay, dey go. Our papa dey Ibadan. Don, you know say don old. Wey mama? Ìyá mi. Ah, yeah. That person don late. Okay. Don late. That one be, e don tey. Don travel. Where that is to say, which state una from just originally just? The papa of this person wey wan marry so. Which state? We are from Ibadan. From Oyo State. Ibadan. Oyo State. Ibadan. I don talk am here, say from Ibadan, Oyo State. Oyo State. Una do well. Yeah. Thank you very much. Baba, ya gwana ya gegbe na gbene. Yes. We ha izeri no nwe o ayi ni bude erejo. Then ya ke do tami ma ya ni de ebe. Ameke na. My papa say this introduction wey una come introduce una sef so to us, and we still introduce ourselves to una, say he accept. Say because God, he don ordain today before we were born. How if God no sign am, we for no figure like this, like this. Because God don sign am before we were born, God know today say e go come like this. Na make am come stay like this. Say una welcome. So Baba say maybe you go get one or two words when you talk to everybody generally. Una welcome. Yes, sir. Una do well. Inya. Anya na ya mu yo wa ke baba. Thank God that God has led us and we have been able to do the introduction. In this our family, when we do introduction, we no dey gree make e more than 6 months, everything don, we don do everything. No be say we go do introduction, a year go dey, Ya ka gba fún ẹ wa tó tà. 3 years go dey, no marriage. We no dey do like that for our family. 6 months, everything don round up. Na so we dey do. Unless there is some special circumstance. Maybe we don say, maybe we don say na next tomorrow or next month, something serious come happen. Good things. So that one they can shift it small. If not, our rule be say before 6 months, everything don round up. So that is the only small thing. Thank you very much, sir. See, as you talk, you say we are very happy about it. I thank God that the video coverage every day in our hands. So I don leave here, call our junior CCO, no, I will not get anything. So even with that, that will go and edit everything for me and leave it for God. And thank God, I work out successfully. So by the grace of God, not by our power, by the grace of God, at least for that 6 months. There you go. Hello, sir. I thank you people for your advice. That is the father of somebody. I see that good advice. No be go. When I go plan on anything now, say when I call me. That one no be good father. Good father, when he talk finish, he go still bring advice. I thank you, daddy. But according to my daddy, my in-law, the grace of God, not our power. I pray the breakdown wey lock them for one place, e go open. Amen. When e open, everything go. Because as he send, we no wan waste time. You know, as I talk am, who drink? If when he spoil something, when he open, he go, he say na he say no. I dey understand now. That's why we just do am come to know, to base the thing. So, but there's one thing I want to beg. If anybody say somebody go name, you come back for family, say go name, he say, "Wetin be the name of the pikin?" Say, "Me, me, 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 after I go tell you." You get as e be. So that is John. I beg. You know say we no live for one place. We'll give una. I beg. That paper. Una give me transfer, me I take go home. No problem, no problem. So that paper, if una don give us that thing, when you get home, you go sit down. So the people dey wait for us, they go give us respect, say yes. When we go, we waka well. So I beg, sir. Mawesi. Ọ̀gá máa ní ma, ó wá gbèsè yọ, wọ́n máa fi mẹ́tẹ́lẹ̀ o. Ewa sọ ee. Èmi Jésù lóge ni màá tún ké. Ọ̀gá délé máa ní ma. Ọ̀gá máa ní ma yá. Ọ̀gá máa ní ma. Wà sọ ee, àbúrò náà. Ọ̀gá fi máa gbére o. Ọ̀gá fi máa gbére. Èmi Jésù lóge ni màá tún ké. Ọ̀gá délé máa ní ma. Ọ̀gá délé máa ní ma. This song, wetin mean say? Hallelujah. Wetin this song mean say e go good for all of us. Amen. And e go stay well with our body. Amen. Through the name of Jesus. Amen. Baba, yan yan ni debe. Ni me yo so ana gbera. Iko be ne ami mai. Ah, okay, ni ari mi re. Mari gbama, oya mari nu gba ninu ya ni mari gbama. I wish say our people from house, all of them come. This paper for not reach una hand today. They go for say make una come here another day. Because we for Benin, na two times na we dey hear word. Enogie, twice na dey hear word. Odionwe, head of street, two times na dey hear word. Okagbe, head of family, two times na dey hear word. Number one, you go for hear, they dey say, yeah. Then number two, the person wey the thing dey body go personally come meet am, tell am say, "Baba, see o." That's twice na we dey hear. Now, how we say our elderly for come? Na two times una for come. Una for still enter motor come again. Then una for still pay transport wey take go home. And this thing go for cost una up to 6 or 10,000. But as e be say we just dey here now as a youth, we no want make una use am take stress, because if we use am take stress una, na our sister we still dey use am take disturb for that side. So now wetin wan happen now? If na 4,000, if na 4,000, una go drop. Then we go give una this list. This is the family list for traditional marriage. Na im dey the heading for here. Then we go give una. But if una money no still reach 4,000, wetin una get now, talk am. Make we still know what to do. If you don read am, what's the need again? If we give you, you read am. You read am. No need again. You don cram am for head. You no need again. So una give us the ISO for transport, so that we know what to do now, now, now. My brother, dem say the thing somebody no know, na him senior am. Take. Okay, ah, na wow, my people, God go bless una. Who no get who go push am, go get who go hold am o. My brother, abeg, I take God beg you. Like the thing I talk. The thing person no know, na him senior am. And I thank you people as una dey lead us, una still dey welcome us. You see am, so una no go push me patapata small. So this one we cover the transport, the grace of God. Abeg, una no look him face. Do well, hold am first. You know say Kokoze Egbe wo. So we dey come o. Yeah, I still for English. Wetin Benin people use that one mean say everybody gather pay. E no dey get effect for person body. Now, make una make am 2,000 more, just shut your mouth. That's why I say we well done, we dey come. Una don make am 2,000. So that more give am. Okay. Then before me collect the money, see am, una no dey under duress. We no be force. No. Una go still carry phone. Una get Benin person for friend. Make una call am say person wan go take list for marriage. How una dey do am? Make una see say some go reach 10,000. Some go reach 50,000. We know. But some still be free. But based on say we no want oppress una, put una for duress, na make us just take this token. Now wetin wan happen so, my papa na go give this paper to the oldest man wey follow una come, because una pikin, how we still follow una come now? We for never still give am the paper because Edo where Ewe no meje, Oma Esodegbe. Madam, Ewe no meje, Oma Esodegbe. Ewe no kian we negi meje, kono we Ewe, Odegbe, no. Adege. So now, Baba, we di ne, no ngari liari. Ye ma hari na. Nda we, omo ni pa we liari, na we no money. It's true. Baba mi. Eh, no, we dig it. Na transport na. Na transport na. Go bring the Now this one na my own, one, two, three, four, five. You know, I go know the now, 1,000, 2,100 naira. I mean, you go give me my own personally. No, wait, after 20 we talk. Take your own down. No, later. Take am down. Anyway, I go know the 2,100 naira. Just like it, you go now, you demand it. Baba, come here. I think you're going to now. No ma gba wa dole yi ni. No pa na do correct eh. Wetin are you Benin talk so? Anyone who need to correct, will correct am now. Because Baba. Mapa. See am. All this one wey dey here now, you no see, they no cancel anything. The only one wey biro mark dey for inside, na be this 10 yards of local material. Lace material. Lace material. Come be five into two places. No be just one 10, one 10 for one, Okay, that 5, 5 yards. 5, 5 into two places. One for the papa, one for the mama. That make us use that just. Then this one for inside, e go come at least 2 months or a month before the marriage. Because na papa and mama wan wear that. No be say if una don bring all the yam, bring all the everything, na say carry the cloth join am. No, una one go first arrive before the rest. So we don give una. If una get anything wey una wan tell us again, una tell us. Make una bring the many drink. Make we drink all finish. Make una listen. If dem send one person, the Benin people, the reason why we no dey send one person message na be this. If you send one person, in case you forget, second person or the third wey you send follow, you no forget. So now, my papa say wetin dey there. No need for una to read am at all. Or if una like, una read am for here. We no want any comment from una. Una go house. Una go house, una go do homework, follow them, follow them, follow them. On the day, everything wey dey the book there, na una go give us. Say na five yam we wrap put, abeg, na three and a half we get. We no come here. So na your be that one. So una just take go house, una go study am. So una go know what to do. That's the Benin tradition. Wagane una ga na. One thing wey una listen o. See am, my pa still tell me, una listen, una listen. My pa still tell me another word now. All the things wey dey there na be family requirements. Now another thing wey we no write put na be the dowry. The papa money wey papa dey collect for pikin, e no dey there. Then we see say una go meet him mama for inside house, the money no dey there. So if una dey come, if na 1 million na for pocket. Transport, e dey there for elderly people wey dem wan share. Papa and mama, una no dey, if una dey come, if na 100,000. Wait, if una dey come, because me go still dey here that day. If una dey come, if na 100,000 for pocket, maybe papa go say, una go bring 50. Una go take for inside that 100, give papa. The mama go say, una go bring 23. Una take for inside the remaining 50 wey dey pocket, una go give am. No be say una go say e no dey, that one is negotiable. So, una understand wetin daddy talk so? So all these ones, they are not negotiable. Only the dowry is negotiable. Okay. I get any question? No question. Okay, maybe you're right. No, nothing. Okay, then we move, eat this food, move, pray. Una stand up, everybody. Thank you very much, sir. Baba, thank you. Wa gbàgbé, wa gbàgbé, wa gbàgbé náà lẹ́nu. We are grateful, oh Lord. We are grateful, oh Lord, for all you have done for us. Hallelujah. We are grateful, oh Lord. Father, we worship and we adore your name for a time like this. Because you have ordained today, that is why we are gathered here today. Lord, all our discussions today, I've never met with these people before. They've never met with us before. But you have brought us back again today. From today now, we are more or less one family. Lord, we pray that you unite us together in the name of Jesus. Amen. Lord, as they will be leaving now, they will be going to their various houses. Every satanic snake and scorpion that is on the way, every blood-sucking demon that is on the way, Lord, we render their power useless. Amen. We thwart all their effort in the name of Jesus. Amen. You will go home and you will get your destination safe. Amen. And you will give us a call to say you have landed well. Amen. Let it be so in the name of Jesus. Amen. Lord, we that are living here, that have waited for our brothers to come from far and they celebrated with us, Lord, our house will also be peaceful. Amen. We will not have cause to say, "Ah, I wish we know this people will not allow them to come." Now that they have come, Lord, let their coming bring peace to us in the name of Jesus. Amen. Lord, I pray for Mommy Antonia. Every power from the pit of hell that will say, "Ah, in my presence, they cannot see this woman eating the fruit of the children's reward." Lord, I nullify their power. Amen. Every eye, they want to say where their eye will not behold it. By the name of Jesus, I get their eye blinded. Amen. Ọ wẹ na yen akpa, yen ri okore, yen ri okọvia, yen ri ekuse, yen ri uwotọ, yen ri ukpakwera, yen ri ekeke. Yen ya wẹ wẹ na ghẹ gbasira owẹ. Wẹ ni yen mu emiavwe rhe, ni yen yu ughwu rhe, ni yen jẹ ọlọghọma rhe. Baba, vẹ ni ta na wẹ, uhun yan, ẹ na ya mu ewan ma. In the name of Jesus. You will open your eyes and you will see your children prosper. You will open your eyes and you will eat the labor of your hand. In the name of Jesus. I also pray for you, Daddy Antonia. The Bible said that he that findeth a wife findeth a good thing and obtaineth favor from the Lord. Any man, any woman now that will say, "Ah, okpia ni, me no why seni." Yen ma e we marriage obi yen, ona do tota, ma na do we marriage obi yen. Yen a gba lo te ko de, yen a la accident re, yen a le emiavwe re, yen a lu ughwu re, yen a lọ lọghọma re, nẹghẹ ni emi ekene no re gbọmọ. Baba, egun ave do ma so obo ya ban. Ina wẹ obọ nọ ra ban, ẹmu ni guẹ. Ọmọ vẹ riọ ni, ọ gha wa vẹn, ọ gba nẹ. Ọ gha wa mẹ na wọn, ọ gba nẹ. Ọ gha wa wunmẹ na e, ọ gba nẹ. So, kwa mẹ nọ mẹ na ti gu wa na mi ya fẹ, baba ma we mama nọ mẹ ni ya fẹ, ọ yun wẹ mu ẹ. In the name of Jesus. You will open your eyes and you will see your children's children. Baba, this house as a whole, we commit it to your able hand. Let it be peaceful for us. Anyone, any of their reinforcement now to say, "Ah, we will not be able to do this one alone. Let us go and take 20 people to ourselves. Let us go and take 100 people to ourselves. Let us go and initiate another power to themselves." Lord, we thwart all that their power in the name of Jesus. In their presence, we will do this marriage. And they will even say, "Ah, I didn't expect it to, but it has come to reality." Let it be so. That your name will be glorified. Commit Sister Antonia to your able hands. What is the brother's name? The boy, what is his name? Bello. Bello, we commit him also to the hands of God. From today, the coverage of God will cover them. Anything they lay their hands upon to do shall be blessed. So shall it be. For in Jesus' name we pray. Lord, look at this refreshment, it has come. We want to use it to refresh ourselves. Lord, as many that we eat of it, any sickness of any type that is in our body, this one will serve as immune. That as we eat it now, those sicknesses will become a thing of the past. Let it be so, Lord. For in Jesus' name we pray. Praise the Lord. Echo. Hello, sir. Yes. Wa credit the phone. Wa credit. Oga, tell me, no, baba ni, ima ati ọmọ ni. Ima ati ọmọ, ma ino ewe ge mi ni ma, ọsẹ ewe ma re, ukwe yo a. Eyi ma ya ni hàn we, ẹ o. Our chairman. Baba, good morning. Well done, sir. Daddy, thank you. I greet you. Our chairman. Well done. I greet you. Go on. How una dey greet old mama for that language? Oh, yeah. Okay, come on. You dey hear me? I greet you. Come on. Come on. Daddy, come here, just dey sweet me because there's place where you go go and you no know face. They just come, they lock door. Say when I dey that they come, you go dey window say, eh? But this one, the door just open. I come free. They don't break my head. I thank God. So I thank you. But the one thing I need, oh, you come sit down here first. That place you dey no good. Eh, come on, too. Come here. Then I don't, I go find them too much, abi. I go find them pa, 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 abi. Then you no be so. Why if you ground good, you go plant two times, abi? But we never know why you come. We never know why you come, man. So we never know the reason why you are here. Are you this one? Are you this one? Thank you, people, for the opening of the door. Thank God. And I waka, waka, you know, the time person no know, who no sabi shook, you go shook wrong. Woman, when I close in a year, na only man I talk to. No be lie. Abeg, are you this one? Dey praise wine. I suppose to bring the wine, but according to the all those state government, the area. So, Ishawa. Thank you very much. Baba, ọwụ ya mami wine. Ihe na-eji 1000 naira replace ihe same one. No problem. So na la, I fit carry the table near my back. Where you kola? Where you kola? See the kola there. So, e dey. Now, Maga, we see am say you bring this one, take say we no lock door against you time wey una come. We open door freely, make una enter. Now you bring this one now. But we for Benin, somebody come greet us, we go entertain am, we go say welcome. Then after the person don take our entertainment, he go tell us say see the purpose why he come. But now we never know why you come. So this drink now, you no go fit let us take. But we must know your intention why you come. So na so e be. Ah, God no go let my waist break for today. No go break. So, Daddy, I don come again o. Okay. True, true. The place I come, the papa, papa train the true, true. Because if you say una carry the thing go like that, I go say, "No road o." But now, I don see say road dey there. True, true. I have a brother. I be mama brother. I am very sorry. Say my sister is already late. If she dey alive, all this thing go dey happen to her, but no problem. So, this is the last one. This is his father brother. He live at Lagos with this guy. This guy. He's the one why this guy for them come together there. Akure, I live here at Akure. I from Igbo. This is my You from Igbo? Yeah, from mama side. I understand. So, I'm from Asaba. My own village there is Ishago. No. We never want go that side. No, the purpose, we never reach the Russian side. So the purpose why you come? The purpose why I come. Na my own brother send me. See. You understand? He said he see one person, woman, he like her. I ask her, which place? Because every language get where they dey enter. They enter, go say, "Go back." I even, he send the number, I discuss with the girl, and she say the girl fine. The character good to me. And the face fine, we no dey marry ugly. We no get wowo people. So, we no dey marry ugly woman. For our family. He say, me no fine. You no get wowo people. No. If I go here, see that one, no wowo. Ah, that one, that be the most beautiful person. Daddy, so that's why. As I ask the woman, say, I should go ahead. My sister, my brother tell me, I should go ahead. He say, it's okay, no problem. That's the first time when I call you because I don't want something to take because a drunk. Hmm? No, I say I call. I no call name. I say I call. I no call name. I no concern me that. So na because of una daughter come. Okay. So, Ishago. Thank you. Okay, bye. Emir, Emir. I greet una Epa and our people to show the importance of the matter. Since 5 o'clock we leave house, we don waka because we no know the road of Benin. We don waka pass, go Asaba side, turn again, turn round again where we dey find this place. If no be say the place we dey come dey too important to us, go back to house. We for don go back. Yeah, yeah, yeah. Una do well. Una do well. Na so e dey be. Na so e dey be. If person wan marry woman wey e go good for you, na so dem dey suffer put. And last last, if e don better just now, don born twins, don born three, triplets, don born everywhere suburb just now. As small na take remember us again. You go say you go succeed. Ah, yeah, man. You no go succeed. As small na take remember us again that time. My brother, if not because of one thing, as we don welcome una just now, we for say una go house. Because we for Benin, wetin we dey do na we dey do. Our Oba for Benin here, Oba AY the second, Oba Atokpe. Yes. From here, Benin here, go reach abroad, na him get land put. Na him get all the land. Yes. Na him make us dey say, if Benin person go greet person, na Benin be senior. If person from another place come still greet Benin person for house, na Benin still be senior. You know see am? So now una come, we welcome una say we see visitor for our house. We welcome una. Una take drink, una drink, una still give us. Because say una no be greedy person. We collect am. If to say my papa dem from village come, Baba Abokia, we for say as una drink that drink finish, una go house. But we want una take correct una, because wetin person no know, e no dey harm person. And na one thing, na one thing person dey learn some things. Next time, as we welcome una say make una still drink, una go say no be because of drink make us come. Say something na make una come. Then we go come say make una no worry, make una first take una drink. For our village, e get one man. The man, e just dey see this girl, the girl fine, e go marry am, e go marry am. If the girl dey go farm, as e dey waka, e go just dey do like snake wey never die, wey dem put for inside bag. The man say he go marry am. E dey go, e dey say he go marry am. One day, e come say he wan go tell papa say he go just marry this your daughter. Now he go. When he reach there, he just come knock for door, knock, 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 knock. He say, "Baba, well done, sir. Well done, sir. Good afternoon, sir." Now, but he just come meet Baba dey eat pounded yam with egusi soup with antelope leg. Now Baba say, "Ah, my visitor, come, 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 come eat." Now he just carry chair. Just join Baba. Just begin dey eat. Dey eat. He no know say that thing wey him eye dey, another person eye dey there. Yeah. Na so. Now, as he just dey eat, dey eat, dey eat, another person just see knock, ko, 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 ko. Still come in. Now Baba say, "Ah, wetin?" He say, "Come," he come greet you, sir. Now Baba say, "Come eat." Say, "No, Baba, he no go eat." Wetin make him come? Na him wan tell you. Now Baba say, "Wetin make him come?" Say, "That your daughter." I wan marry am. He wan just marry am. Now the one wey dey eat say, "No, na because that one come." Now Baba say, "Eat. Eat. Na food. Eat, na food come. Eat, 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 eat." That daughter, e no come reach that one hand because na food e come eat. So my brother, me wan use am take give una example and as warning. Next time, if una go any ceremony like that, say dem welcome una with the money, tell dem say, "No because of this drink, we no be money, we no still take buy drink." Yes. Because as we see this Baba, me know say he go give money to enter motor go house just now. Yes, yes. Also with this Baba. Yes. Say no money, we no still take buy drink for house. But see the primary purpose why we come. Then we go come tell una say, "Make una carry on first, we go listen." But nevertheless, since una no know am before, that one don pass. Next time. Baba. Yes, sir. Thank you. My papa say, una do well. He say the leg wey una take come, e no go throway una for road. Amen. That same leg na go carry una go back. Amen. My papa say he accept. Say space no dey. Baba say he accept the drink wey una bring. Say God go be with una in Jesus' name. So you go help us face Baba. So we contact am for So Baba, ayi kaga ni abina ka ni mwane ni ani abina ayi we. Abina kaga be na na. Wetin wan happen now? Huh? Baba, ayi mugbayare. Wetin wan happen so, my papa say he accept wetin una bring. But now, whether na another set of people come, he never know. So now he wan link him pikin for phone. Make una say some set of people dey come, they don bring drink. Make we eat am, because for Benin we no dey eat after we don eat, we come dog wey go still go vomit am. We no dey do that one. Na your papa born you. If my pikin just say yes, na him people. But why e come be say na these people, na people you resemble, but your man, Okay, no be Igbo. No be only you dey talk am o. If I go back later, here we go, Igbo. Many people dey talk am. Maybe something waka for the. Ah, yes, now. You get one man, okay? Okay, he dey buy motor pass for here. If I wan go buy, one day, I wan go buy pass. He put pass for inside house. When I reach there, I say, "Okay, okay, okay. I go on eba." He say, "No," he say, "E no dey." I say, "Dey." I come out and say, "Snake." Na him na what? Snake dey inside here. He say, "E no dey." I say, "Dey." He say, "E no dey." After 2, 3 days, come kill snake inside there. So from that day, he come take me as him brother. He come say, "Where me from come?" I say, "Na Anambra I from come." "Where from Anambra?" I say, "We don't know home." My mama tell me say, "We don't know home. My papa come from that side. We come marry for this side. So how far come dey here?" I mean, I no know road to Anambra at all. So anything wey I bin wan buy 200, he go sell for me 150. So he come become my brother. So na so if many people dey talk am say I resemble Igbo, I no be Igbo. I be Benin. My papa say now he no know whether na una be the right people. So we wan put our daughter for line. Make we tell am say some people reach here. So whether make we drink or make we accept them. So anything we talk just now, then we go know what to do. Una well done, sir. I greet. No wahala. Some people dey here. Hello. Dem dey here. We wan know whether you are aware of these people coming because of you, coming to see us because of you. You dey aware? Hello. Network. Yes. A video where Ọgbọ́n ahọ́n. Oh, yes. Ordinary call. WhatsApp, you know, when you WhatsApp call, not video call. Camera call ẹ̀ audio call. Audio call. Audio call. Hello? Is clearer than video. Ujage menia. You are blessed. Yeah, but mo yo dawo. Mo yo dawo. But the animal mo ye video yo dawo no make na dere. Na here you for do am. Why you dey press there? Don set. Ge manire. Hello? Ge manire na she ujegi yan. Runda we, yan na bi. Runda we, yan na bi. Ka we papa ge ya be. Bitota. Ujegi ne mu wa. Ujegi ra, ujegi ju everybody. She ujegi agbon ya now. Okay, now emanire, iyan we runda we yan na re, iyan re for introduction. Ga yan ni avio ni ma. Now, dega yan table. Dega ya. Now, anyone ni ani tota emana na iyan we ni ma no we. Ni ma won ya. Network na ifi o. Onwe mi ni ta. Anyone we ni no we we, do we kwe yo ani ma nwa yan na. Baba, do the run we abu e ta me nia. Baba, are mu e ogu e gwan. Nda we ma e mu we ma ga won ne apu e ire yan do asi masa. Okay, ni ma won. Ọmọ wẹ́sì, wẹ́sì, ọ̀fù ẹgbẹ̀rún ọmọ àwọn in Jesus' name. Amen. So, Baba, we don call am for phone. He say he accept una coming. So all this drink, make we drink am. Say we no go vomit am back. So, Baba, emona wo we ya do mo yan na lega. Destiny wo. Ẹ̀gbọ́n ẹ wá mú ẹ, bàbá wá síta. Oh, be this one, send me aye. Oya, my power pray. In Jesus' name. Amen. Our Heavenly Father, we thank you at this moment. Thank you, Lord. for bringing all of us here together because of a common purpose, and that purpose is marriage. Heavenly Father, we thank you at this moment that you have led the people that are coming to take our woman from our children to their own place. It is not the full marriage, Father, we know, but introduction. Yes. Heavenly Father, thank you for leading them safely to this place in the name of Jesus. Amen. Our Heavenly Father, they have come. They met us in peace and not in pieces. Thank you for this in Jesus' name. Amen. Everything that we are going to do here, Father, we plead that you should allow it to be peaceful in the name of Jesus. Amen. And when they will be going, Father, we plead with you that you should be in their front. Lead them. Lead them to their respective places. Amen. And we that they have come to visit, also lead those of us that are not living here, lead us to our respective places. Amen. Thank you, mighty Father. Thank you, Lord. For we know that you have heard our prayer. Thank you, Jesus. For in Jesus' holy name we pray. Amen. Ikinkin ma vwẹ ẹvbo ne ọ dia ke ma vbene ya fẹ, te iran do a mọ mi mẹ, mẹ do zẹ do nian. Ọmọ mẹ ya kpe, wa ladian vbe college ẹ na kpa. Baba, de wa, wa ni kpẹ, mu ẹmu titi ẹ yọkpa. Baba. Ọ wẹ gie nọ, a ọmwa gha suma ovbi ọmwa. Iye. Okay. Iye. Wa gele ma, ke ma le ya. Atake. Mama. Baba. Baba. Du wa gba ye, wa die, wa die, wa die. Du wa gba ye, wa die. Wa Mama Wisdom. Ẹ o. You see what you wan carry am. You go fit carry am go there after all, you go pay. I don't know where they go. Let me say, no, no. I wan tell am one. I don't know where they go. They were picking. Baba. You no wan give us, we never. We don become one. We no be greedy people. We never chop am finish. We no be greedy people. So we dey serve around everybody. Everybody. I see. The one they give you, you never see, you wan carry another one. But they talk am, they wait am carry, you say if orange sweet, eh, you can lick five. Okay. If orange sweet well well. Abi oga. They no take that one as a big They no dey take credit for rice. For rice. I support you. They dey take abi? If they are we have to now. I go fit dey talk of money. Abi na do now. Baba, you go kan. Iran ni re ma ya rierun na. Wa na mu ni ya. Wa na mu ni ya. Na. The prayer I prayed just now with kola is still the same prayer that I'm praying for this one. In Jesus' name. Amen. You brought you. Give your brother, Muna, finish am. No, no worry. You no get wetin go do. I no dey drink ogogoro, na wine o. Don't mind them. When you wan marry wife na? No. Baba. Mami Ato. Mami Ato. Baba. I dey twin you. Anyomo na him. Mama Wisdom. Favor. Mama Wisdom. Kere twin. That motor dey shine for my eye. Kere twin. Na the back, na the back. Eh. Mama, where I bring small now? Mama, I see. Abi kala, daddy. Bring small. Daddy, little. Master. You like me? You like it too much, eh? Baba, na uya ya, either uya ni yes wa or umune, the brother, no. So the decision is yours. Agila, now. Na iye say na drink. Okay. So, meanwhile, when I want to allow bodo abi when I'm with you, get up here so time. Unwo. One will shout together. One will shout together. Ano, amen. Na our own now, we go film it, go. Mommy, oh, mommy, you no dey keep it like that. Ebesi. Dubika ayo a. Anyone, awa se kugbe. Awa guy. Oh. Don finish for that side. You wanna keep that one now for one place. You wanna keep am that for one place. Take spread news reach house. Una keep that one. Say, see where we go. See where we go. See one. Una come give one of our brother. Give am, give am. Nyewo ni a? Nyewo. The way dey. Oh, that you never.